Haleluya! Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng ngwipyaw kabu gara a lu ai chyeju hpring ai manap rai u ga. Karai Kasang a chyeju a majaw, dai ni anhte kalang bai asak hkrun lam ningnan, chyeju ningnan hpe hkam la lu sai re. Hta n-ga na, dai ni kalang bai anhte mungga hpe bai hkam la lu na ahkying aten mung, Karai Kasang anhte hpe jaw ya sai. Mungga hpe hkam la lu na matu, Hkristu hpe bu hpun ga, ngu ai ga baw hte rau sha n-gun chyawm la ga. Roma laika daw kaba 13 kaji 14 hpe hti na re. Dai hta n-ga, Madu Yesu Hkristu hpe bu hpun dagraw nga mu, hkum shan a myit marin ai hku, hkum maw hkum hkyen nga myit. Asak hkrung ai mungga re, na la ni a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga. Rai yang e, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte shinggyim masha ni hta e, mu lu ai lam hta, shinggyim asak hkrun lam hta, ra dik ai gaw hpa baw lawm ai ta, ra ahkyak law law nga kaw na, ahkyak dik ai n lawm n mai, shani shagu anhte na asak hkrun lam hta anhte n jai n mai re, hpa baw nga ai ta, nga jang e, bu hpun palawng re ai. Bu hpun palawng anhte shani shagu, ahkying aten shagu anhte bu hpun sumraw ra ai. Dai kaw pyi naw gaw, bu hpun palawng sumraw ai kaw pyi naw gaw, dai ni anhte gaw kaja ai hte n kaja ai naw nga ai. Kaja ai hte n kaja ai kaw na, dai ni anhte yawng malawng gaw, kaja ai bu hpun palawng hpe bu hpun sumraw mayu ni hkrai re, bu hpun dagraw mayu ni hkrai re. Dai ni labu palawng hpun ngut jang she, dai ni anhte gaw atsawm rai na nga lu ai, hkawm lu ai, sa lu ai. Labu palawng n hpun ai, wam hkawm ai ni hpe gaw, masha ni gaw, masha kaja jahpan gaw n bang ai, mana ngu na tsun ai. Wora wa n gring mat sai, ndai wa gaw masha mana she re, dai hku nga na tsun ai. Rai yang, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, anhte wenyi asak hkrun lam hta mung, anhte ni mana hte wa n bung taw ai kun, anhte myit sumru yu ga. Hpa majaw, dai ni anhte shani shagu mungga ngu ai Yesu Hkristu hpe bu hpun dagraw ra ai. Dai mungga ngu ai Yesu Hkristu hpe anhte bu hpun dagraw ai lam n nga jang, mungga hta asak hkrung ai lam n nga jang, anhte gaw labu palawng n hpun ai sha nga hkawm taw ai mana hte bung na re. Masha ni anhte hpe yu na yawng jahpoi asawng rai ma na. Dai majaw, dai ni anhte shani shagu na asak hkrun lam hta ra ai gaw, mungga ngu ai Madu Yesu Hkristu hpe bu hpun dagraw ra ai. Dai Madu Yesu Hkristu hpe anhte bu hpun dagraw ai rai yang she, dai ni anhte na asak hkrun lam gaw tsawm htap wa na ra ai. Labu palawng n lawm ai, n bu hpun ai masha hpe gaw, masha mana, masha manya ngu tsun ai hte maren, n gring mat sai, ngu na anhte tsun ai hte maren, dai ni anhte wenyi asak hkrun lam hta mung, Yesu Hkristu ngu ai mungga hpe bu hpun dagraw ai lam n nga ai sha, tinang myit ra ai hku na asak hkrung taw ni gaw, masha manya n gring ai masha hte sha bung taw na re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, nang hte ngai hpe Karai Kasang gaw dai hku n nga shangun mayu ai. Anhte hpe kaja wa Hkristu hpe bu hpun dagraw let, tsawm htap ai asak hkrun lam hta anhte hpe Karai Kasang gaw asak hkrung shangun mayu ai. Hpa majaw mungga ngu ai Hkristu hpe bu hpun dagraw ra ai ta, nga jang, dai ni anhte na asak hkrun lam ni tsawm htap wa na matu re. Dai ni anhte na asak hkrun lam ni ndai hta grau nna galu kaba wa na matu, tsawm htap wa na matu, dai ni anhte hta ra ai lam re ai. Dai majaw, dai ni anhte wenyi asak hkrun lam hta mung, masha ni yu nna Karai Kasang hpe jahpoi asawng rai na lam n rai u ga, masha ni yu na, anhte hpe yu na, n-gun lu na, tsawm htap ai lam hpe hkam la lu na matu, anhte langai hpe nang hte ngai, anhte langai hpe a shani shagu na asak hkrun lam hta, dai mungga ngu ai Yesu Hkristu hpe bu hpun dagraw ra nga ai. Hkum shan a myit marin ai hku shadik na matu, hkum maw hkum hkyen nga ai myit. Dai ni anhte langai hpe asak hkrun lam, dai ni anhte hkumhkrang a matu tinang a myit ra ai lam hpe sha myit marin nna asak hkrung na hpe Karai Kasang n ra sharawng ai. Dai ni anhte langai hpe anhte myit ra ai hku nna anhte myit shadang nna, tinang myit marin ai hku sha, tinang myit shadik la na asak hkrung na nga jang, mi sha tsun sai, labu palawng n bu n hpun nna, lam ntsa hkan nga hkawm dam hkawm wam hkawm ai masha mana hte sha anhte bung taw na re. Nang na nang gade ram ma hkrak sai, nyam sai ngu na ma shadu taw timung, nang hta mungga ngu ai Hkristu hpe bu hpun dagraw da lam n nga yang, mungga hta asak hkrung ai lam n nga yang, nang gaw masha mana hte sha bung taw na re. Rai timung, dai ni shinggyim masha mu ai ningmu hta gade ram ma n tsawm n hka rai taw timung, dai ni asak hkrun lam hpe mungga ngu ai Madu Yesu Hkristu hta asak hkrung na bu hpun dagraw ai rai yang, Dai wa na asak hkrun lam gaw Karai Kasang a man hta tsawm dik sai, tsawm dik sai. Karai Kasang a man hta dai ni anhte langai hpe asak hkrun lam, kaja wa tsawm htap ai, maka nang ai asak hkrun lam hta anhte hkawm sa asak hkrung lu na matu, nang hte ngai hta ra ai gaw, Yesu Hkristu hpe bu hpun dagraw na matu re. Yesu Hkristu hpe bu hpun dagraw ai ni na asak hkrun lam chyu sha, dai ni mungkan hta galu kaba mayat maya tsawm htap wa na ra ai. Hpa majaw, Hkristu hta re ai majaw re, mungga hta Hkristu hta re ai majaw, dai ni na asak hkrun lam gaw, lani hte lani grau grau nna, tsawm htap galu kaba mayat maya wa na lam chyu sha nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte langai hpe hpe Karai Kasang gaw yawng hpe mayat maya shangun mayu, yawng hpe tsawm htap shangun mayu re. Dai majaw, dai ni anhte langai hpe kaja wa Karai Kasang a man hta tsawm htap ai hku nna, Karai a myit ra ai hku na asak hkrung nga lu na matu gaw, dai ni anhte ni nambat langai mungga hta asak hkrung na ai. Mungga ngu ai Yesu Hkristu hta anhte asak hkrung yang she, dai ni anhte na asak hkrun lam ni gaw mungkan hta tsawm htap ai asak hkrun lam, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng lu ai asak hkrun lam anhte rai na re. Dai majaw, dai ni anhte mungga hkam la nga anhte langai hpe mung, shani shagu na ahkying aten asak hkrun lam hta, tinang a myit marin ai, tinang a myit ra ai, tinang a hkum shan a maw ai hku na asak hkrung ai n re ai sha, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, Hkristu hpe bu hpun let asak hkrung nga ga, ngu na, dai ni mungga hte kadun mi n-gun jaw dat ai. Mungga na la yawng a ntsa, Karai Kasang matut nna shaman ya let, dai mungga gaw yawng a asak hkrun lam hpe chyeju jaw ai, ninghtoi jaw ai mungga rai u ga, yawng hpe grai chyeju kaba sai.